Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapasada ma rohata tapuka ma parmingguota marede mahita sian bukwede 580 sada ayat sada sahatu ayat tulu. Sangat Jehovah Nasrul Timuri, Marani Holongna dan Tarasami, Ileon anakna Nasa Sadai, Marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini roha ni Jehovah do tanoon,
marhite-hite hatani Jahuba do menjadi akka langit. Marulupulup mahamu ale akka partigor, mangasahon Jahuba, talupdo marede akka naujur marroha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon ho dodo sa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni haheheon mi, dang pola mabiar hami mida hamatean, ay hodo uluan nami, ruas mudo hami, dipaucat todo hami sian hahulomon tuhad yuron, sian hamatean tuhang uluan, atong pargugoy mahami mamuji doot manguluy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsyaon na mangulu, paimasahat hami tulabungmu. Amen. Di pasada holongai, saluhun na boseai, natarjo tu sada pakirimoni, somong daging ni Kristusi. Sadado pakirimoni, di bagasan panjoni, tarado tia sadahidon diri, pinado unidamei. Tangihon hamuma patik ni debata, patik paonopon dohot lapatanna, patik paonopon unak ko mamunu, dia do lapatan nii oddo. Ikkon dihabiari rohatta debata, jala ikkon holong rohatta di ibana, asa unang hita ulo mabahen sahit-sahit tunasa na mangulu, ikkon roha panguluhod do rohatta dinasa na mangulu. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hubar to pati mi. Amen. Sungong sorhani manati, nongolu di jomai, arion marasi
Tato potima dosatta di arupan ni debata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang. Pargugo na suatu dusan pardinggan basa doho. Jala ro di saliling na do asin ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jujut do hami mardusa maradupok ko. Jala jujut do sungguli hami rimasmu marhitesian pangalosyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asin ni roham, sayurupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata tarsingot tuha sesaan ni dosatta. Para si roha jala perdinggan bahasa do Jehovah, labat terimas jala para si roha godang. Indang dibahet tuhita hobbar tu akka dosatta. Jala indang dibalos tuhita hobbar tu akka hajahatotta. Songon asin ni roha ni ama-ama mida anakna. Asin ni roha ni Jehovah di akka na makabiaribana. Hasangapon ma di debata na digijang. Turpuk epistel di mingguta di bagasan sadarion, ima na tarsurat di buku Ulaun ni Apostel Bidutolu ayat 12 sahatu 10 sia. Ulaun ni Apostel Bidutolu ayat 12 sahatu 10 sia. Tajahama marsikat soring. Jamita ni si Petrus
Alai marnidai si Petrus nin nama medok natoropi. Hamu halak Israel. Buasa longang rohamuna midaon. Buasa hami diberek kamu. Songon nahira gugu nami sendiri. Manang hadaw-dawton nami mabahin mardalan halakon. Na dipasang debata ni si Abraham, si Ishak doh si Jacob. Debata na kaamat kayo Jesus na pumasi. Jalan na sino adahun na ijolon silatus na mandok uhun na paluang ibana. Alai di suadaho kamudo na badia jala partigori. Di pangido hamudo lehonon tuhamu pamunui. Alay di usaha muro partogi tu hamuluan. Ima di pahe debata siya namate. Hamido akasi tindang ini. Asa alani haporsiao di guarna do di pergugui guarna halakon na ni idana jala na tinadamunay. Gabi di lehon haporsiao na siyan tuhanido hahisaro tu ibana di julumuna sa luhutna. Ompe hamu Huwag alehak akaronan. Huhilala uhurang boto hamu. Umbay na nilang hagui. Samanido na akasitua muna. Alay di pasaut debatado di si na pinabuana hiyan marhite-hite hata ni sa luhut panurirang madok si taon na birnit do anggo Kristus na. Atau paubajala hamu marong hamuna. Asa kasesa dosa muna. Olat nima sahat na martua do halak na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Saat batu Yesus saluhut nawoluki roh arang pambahen aku saluhut natikiki saat batu Yesus saluhut natikiki saat batu Yesus saluhut nawoluki. Pakai aku matang aku magulalo lakanang si manjo jaku magihuto Tuhani upasahan batu Yesus saluhut nadiriki upasahan batu Yesus saluhut nadoluki. Tahatidakon mahaporsyaw tay songon na hinatidakon ni dong atas sa haporsyaon di sadok portibion rap mahita madok au porsya di debata Jahuba ido ama pergugo na suatu dusan na tumo palangit do tano au porsya di Jesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Porbadia andorang so habubuhan ido tuhata na tumahon na birnit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinursilang na tuat tu banua turudung ditanom na mulak manghulu di ari patuduhon na manaik tu surgo lau
siamun ni debata Jahoba amanai pergugu na suatu dosani disima ibana sugut tutanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsia ditondi porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni alak Kristen akan na badia doho dihasisan ni dosa do dihatai na mandok mulak mangulu dusugut daging ni halak naung mate do dihanguduan na sorasuda. Tikting na masa di minggu tasadarion 21 Februari 2021 na parjolo tema minggu gorni minggu tasadarion ima minggu Misericordias Domini doho tema mangolu di bagasan holong ni debata. Napaduahon makatidakon haporseaon. Di hari Minggu sadarion 10 April 2021 di parmingguon pukul 10 botari makatidakon haporseaon nado dua halak na marbaju. Tolu barita habo ni roha. Na di hari Minggu 10 April 2021 nunga jumolo marujung ngolu amata ramot 5.052 tahun nah hinabaluhon ni inata herti lamria boru si hobing ruas ni HKBP Depok Sada sian kelompok walu manang kelompok Judea tuudean di hari Senin 12 April di TPU Kampung Kandang. Patupaun ni huriat tado acara pangapulio di hari Senin, maringanan di Jalan MKP nomor 70 RT 1004 Cipedak Jagakarsa. Tolube, na di hari Senin 12 April nungajumolo marujung ngolu inata Nyonya Huta Barat Lydia Lina B. Boru Huta Galung, umur 60 tahun, ruas ni huriata na di kelompok Jericho, tu udean di Bonapasogit, Toluce. Na di hari Jumat 16 April 2021, nunga jumolo marujung ngolu amata Edison Gurning, umur 74 tahun. Nah hinabaluhon ni inata Emilia boru pardede, ruas ni huriata sian kelompok Jericho. Alamat rumah duka, Komplek Arko Blok A nomor 50 tuudean di hari Senin 10 April di TPU San Diego Hills. Di patupa huriat tado permingguan tu keluarga doho ruas na humaliang di rumah duka Arkong masuk pukul sia manogot. Tuhatama na mangapuli keluarga na marsi taononi. Paupaton live streaming ibadah minggu HKBP Depok Sada. Mamuka hari Minggu 2 Mei permingguan marhite live streaming di channel YouTube HKBP Depok Sada. Di patupa holan sahali, ima di perminggu pukul 10 WIB, namar hata batak. Permingguan namar hite live streaming di pukul 7, dohot pukul 10 alu WIB, masoho ma. Palimahon sumbangan. Di jalo huriat tado sumbangan, sada unit portable sound system, merek DAT, sian keluarga si tua besi hombing boru siagian. Di jalo huriat tado sumbangan seperangkat
alat musik angklung, sian NN, anggota lansia. Sude parhalado pasahaton mauliate. Paonopon, pangapulion, di hari Selasa 20 April, pukul 4 botari, manang pukul 10 patu paon ni huriat tado pangapulian tu keluarga Nyonya Asi Mamora, Asna Rotua boru pakpahan, alamat Jalan Leliopa nomor 67, masuk kelompok 2 Philadelphia. Pitu, pertangyangan Perhalado dan keluarga. Di hari Senin 10 April, pukul 10 wib, patu paundo pertangyangan Perhalado dohot keluarga maringanan di garejaon. Tikting nasa jinahahon dohot barita perhepengon, tajahama di lembaran warta na pinarade ni huria, dohot marhite WA Group, di kelompok pertangyangan tabe. Songonima tikting namasa di huriata di bagasan minggon, saya dipasu-pasu Tuhan tamai bain sangap di guarna. Jesus Tuhan
Damen debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Dihamu amang inang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, turpuk jamita di mingguta sadarion, tarsurat di pesalmen bindu 100 onom, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 5, hujahahon ma dihita tapaihut-ihut ma. Haleluya. Mandok mauliate mahamu di Jehovah, ay nabasa do ibana, ay rodi saleleng-leleng nado asini rohanai. Tung isema tuk makatahon akka hagogoon ni Jehovah, patubegihon baritanai sudena, martua ma aka namangaradoti uhum, na toktong patupahon hati goran, say ingot maahu ale Jehovah, hombar tu halolomo ni bangsom, say tikir maahu marhite-hite hatuaon mi, asa hupaida-ida hadoharon ni aka na pinilitmu, asa huhalason halalas ni roha ni bangsomi, mamuji-muji rap dohot partohapan mi, ido ianggo sahatna. Dihamu amang inang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, adong ilustrasi manang cerita songonon mungkin ra nu ngahea di begehamu. Adong ma sahalak mahasiswa yang sedang mengikuti ujian akhir kelulusan neng tamat nama. Standar kelulusan atau nilai standar kelulusan ini dimisalkan 2,5. Alai tiki ujian naposoon dapo ima nama 2,0 nilainya, sudah pasti gagal, itu kan? Gagal, dang lulus. Alai asisi tutuma rohani dosen naon paidaida muridna. Dilehon ma diibana kesempatan untuk mengulang kembali. Somaldoi di patupati amanginang memperbaiki nilai, dibuat sekali kesempatan untuk perbaikan. Di patupa ma perbaikan nih. Dung sipuli dapo ima nama nilainya 2,2. Tong dang cukup. Saya di pabereng-bereng dosen nauma, boha do naeng, dang mungkin tinggal kelason dang lulus. Nina. Dikasih lagi kesempatan kedua. Kesempatan kedua dikasih kesempatan untuk memperbaiki lagi nilainya. Di kesempatan yang kedua ini dapo ma nilainya 2,4, tong dang lulus. Alai saya dibereng dosen naundo keseriusan, kenunutan, kesemangatannya melihat murid itu untuk mau berjuang supaya baik nilainya. Ala di parsitutuonima dirimang-rimangi dosen nauma, jala dilehoma nilai plus, ditabai ma 0,1. Itulah nilai asiasi. Mungkin kita pernah dapat itu ya, nilai belas kasihan, nilai plus, nilai basa-basa, dengan melihat kesungguhan hati, adanya keinginan untuk mau berjuang memperbaiki. Ra mungkin songonjol manusia hita, mungkin kita menilai dosen ini
seolah-olah melakukan kecurangan dan adil. Dia tidak adil, seolah-olah dia KKN, bertindak tidak sesuai dengan aturan akademik. Alai dang ira, menurut persepsi nih dosen nih, dia melihat kesungguhan hati muridnya yang mau berjuang. Karena dia lihat dari 2,0, 2,2, 2,4. Adong parsitutuan meningkat do HP. Dengan keseriusan itulah dia melihat, toema lulus maibana nitaban 0,1. Amang inang nahina holongan, songonido nang hita jolma manusia, di lehon debatado terus menerus dihita kesempatan laho berubah ke arah yang lebih baik, berubah ke arah pertumbuhan iman yang semakin matang, nang pe jod sipata maol jala porsuk situtu aka pergumulan nata adopi. Seperti seorang mahasiswa itu sulit dia belajarnya. Kalau dalam berbeda-beda cara orang bisa menerima pendidikan. Adong do sahaliman jaha pitor dapot murah diapil. Adong do ikon dinunuti sampai 10 hari. Nunga 10 hari dong dang dapot. Iya kan? Berbeda-beda. Dan kita juga umat manusia berbeda-beda do pergumulan nata adopi. Tantangan kita berbeda-beda satu dengan yang lain. Persoalan saya dan persoalan Amang Inang beda. Tetapi tidak satu pun manusia yang tidak punya masalah. Itu kan? Semua kita punya masalah masing-masing. Meragam do. Alai bohado parsitutuota. Dengan kesungguhan hati kita menuju bahwa ada sesuatu yang indah yang Tuhan janjikan, sekalipun proses ini, proses perjalanan hidup ini maol tak adopi. Tetapi dengan kesungguhan hati, dengan komitmen, dengan usaha, Tuhan melihat jeripayah orang. Amang Inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, Minggu Sadarion, Minggu Misericordias Domini, namar lapatan, gok asini rohani Jahobado tanoon. Tuhan telah menciptakan segala sesuatu dengan firman-Nya, menciptakan langit dan bumi dan segala isinya, menciptakan benda penerang, menciptakan kita umat manusia dan segala macam tumbuh-tumbuhan dan seluruh binatang. Tuhan jadikan semuanya indah, baik menurut rancangan Tuhan. Dan semuanya itu berada di bawah kendalinya Tuhan. Semuanya berada dalam pemeliharaan Tuhan, termasuk kehidupan kita umat manusia. Nang pesipata hita munggil, nang pehita sipata dang setia, alai tung soheado debata manadiko kita. Tuhan tidak pernah tidak memberkati kita. Sekalipun kadang-kadang kita suam-suam kuku do, namar hapor siaon tu debata. Di siro aka parukilon, di situ kadang-kadang kita tidak lagi yakin kepada Tuhan. Alai di siro aka parsaulion, aka pasu-pasu, tung soi ma olup-olup ta, mandok marulup-olup tondiki. Tetapi ingatlah Amang Inang nahina holongan. Nunga di lehon, jola nunga di pasikop debata. Asini rohana, di sandok portibion, marhite anak na Tuhan Yesus Kristus, nama teh di hau pinor silangi, jalan nunga hehe ibana, ido namambain,
las situtu rohata, jala ido da mambahen ikon marpakirimon hita tu debata. Gok asini rohani jauh bado tanoon. Allah telah menjadikan segala sesuatunya dan Allah telah menciptakan semuanya dan Allah juga yang memeliharanya. Amang inang nahina holongan. Memang di pardalanan ningoluta, say bolusot tado ragam ni aka hamaolon, aka parukilon, dohot las ni roha margati soring doi ta adopi. Sakit, sehat, punya keahlian, punya kepintaran, tetapi juga masing-masing punya kelemahan. Kita sering mengalami hal-hal baik, tetapi juga pernah mengalami hal buruk. Meragam do akan namasa nata adopi. Dalam situasi buruk, dalam beban hidup, dalam pergumulan, dalam kesusahan, di balik semua peristiwa-peristiwa yang kita alami di sepanjang perjalanan hidup kita, yakinlah selalu ada nilai positifnya yang harus dan kita petik. Ada makna di balik persoalan, di balik kesusahan. Ada sukacita yang mau Tuhan sediakan di balik pergumulan dan ratap air mata. Ido umbahin didok di aka endenya keparen di pop di balik sehabis hujan ada pelangi sehabis hujan. Jadi enggak terus-menerus hujan dan tidak terus-menerus juga panas. Alai seluruhnya berganti. Kalau Tuhan bisa datangkan siang, Tuhan juga datangkan malam. Kalau Tuhan Yesus juga bisa menangis, maka kita pun harusnya juga bisa menangis. Tetapi menangis di dalam iman bahwa Tuhan berkehendak sesuatu indah Tuhan sediakan. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, sengsara membawa nikmat. Dang nasongon di film Indosiar ya tenang. Kalau ada ibu-ibu yang suka nonton film Indosiar, ya kan, ada teh film derita gitu kan, kemudian happy ending. Ya mungkin bisa juga kira-kira seperti itu, tapi ada baiknya nggak usah juga sering-sering nonton itu. Karena ada nilai-nilai yang tidak baik untuk ditiru. Tak selamanya Tuhan mendatangkan ketidakbaikan. Tetapi semuanya akan silih berganti seturut dengan kasih karunia dan waktunya Tuhan. Ada kalanya kita merasa ragu untuk melangkah ke rumah Tuhan. Ondo nasai jot-jot, diula aka naporsea sipata. Apalagi di tengah-tengah pandemi COVID-19, saya jot-jot dosi COVID-on nagabe alasan. Dan dipersalahkan, toy mainang padita dang boy hamiro tu gareja mar PHD alani COVID. Nita. Dang boy hamiro tu gareja alani COVID. Dang tarjolo hami mudope roak katamu alani COVID. Alai molo tumol, molo kumpul-kumpul, makan-makan, ya COVID-nya nggak ada di situ. Holan di gereja do COVID ini nahita mungkin si pata. Orang takut ke gereja karena COVID, tapi nggak takut ke mall, nggak takut jalan-jalan, ya kan? Hanya takut di gereja doang, seolah-olah di gereja ini penuh dengan COVID. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, banyak hal yang kita gumuli bersama, tetapi yakinlah Tuhan selalu memelihara hidup kita. Asalkan kita benar-benar mau hidup dalam kebenaran firman Tuhan dengan kesungguhan hati Tuhan, yakinlah apapun yang menjadi tantangan dan pergumulan kita, Tuhan akan singkirkan itu. COVID sekalipun itu. Yang penting kita tetap jaga kesehatan,
protokol kesehatan unang kendor atong. Unang kendor. Kalau kita bisa dengan kesungguhan hati, dengan sukacita jalan-jalan, kenapa enggak kita sukacita datang beribadah ke rumah Tuhan? Atau mungkin sudah terlalu enak ate mengikuti ibadah live streaming sambil mangalopa, sambil duduk, manggoreng dope nata, boy larihon satokin tu dapur, boy dibereng, boy menyuapi anak-anak. Mari kita pergumulkan kembali bagaimana kita mau dengan kesungguhan hati memuliakan nama Tuhan. Amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Renungan dalam minggu ini dalam kitab Mazmur yang mengajak seluruh umat ketika sekalipun dalam menghadapi kesusahan, kesulitan, sekalipun dalam menghadapi sukacita berkelimpahan, sekalipun banyak berkat, sekalipun berkat itu berkurang, sekalipun semuanya datang silih berganti, Tuhan mau mengarahkan seluruh umat percaya, saya Amang Inang saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, senantiasa mau memuji-muji nama Tuhan. Pemazmur menyanyikan haleluya Nina di bagasan Turpuk Sadarion, diawali dengan sapaan haleluya dan kemudian ditutup dengan sapaan haleluya pula dalam ayat ini di ayat 48. Dibuka dan ditutup dengan pujian hormat kepada Tuhan. Memuji-muji nama Tuhan dia ungkapkan sekalipun dalam derita dan pergumulan yang dihadapinya dan derita yang dihadapi oleh umat Tuhan pada waktu itu. Mungkin ini juga yang menjadi pergumulan dan perenungan bagi kita Amang Inang, menolong kita bagaimana kita mau memuji-muji nama Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Nangpe godang aka pergumulan na adong di parngoluata. Memuji Tuhan tidak dibatasi oleh keadaan kita. Memuji Tuhan tidak terbatas karena dangadong sihumisik. Memuji Tuhan tidak dibatasi oleh karena cemoohan. Melayani Tuhan, memuji Tuhan tidak dibatasi oleh karena adanya kritikan. Tetapi saya, hatiku tertuju kepada Tuhan, aku mau memuji Tuhan. Ini yang harusnya mengarahkan kehidupan kita umat percaya. Amang Inang yang dikasihi Tuhan, Tuhan terus menerus menyertai, melindungi dan menyelamatkan kita seluruh umat yang dikasihinya, sekalipun kita kadang-kadang tidak setia kepadanya. Seperti halnya yang dilakukan oleh umat Israel yang tegar tengkuk itu, yang tidak setia kepada Tuhan, yang selalu hidup dalam dosa dan kejahatan, yang selalu menyimpang dari hukum Tuhan, yang selalu meniadakan keadilan. Tetapi Tuhan selalu menyediakan pintu maafnya, belas kasihnya kepada umatnya, termasuk juga kita. Termasuk kita. Amang Inang, haleluya adalah sesungguhnya adalah panggilan hidup. Bagaimana kita mau memuji-muji Tuhan. Haleluya. Dungi dipajojor ma saluhut aka pangidoan, saluhut aka pergumulan, saluhut aka dosa na diulah. Memuji Tuhan, mempersembahkan hidup untuk memuliakan nama Tuhan. Oleh karena itu, bagaimana kita sebagai umat yang mau memuliakan Tuhan di sepanjang hidup kita dalam menjalani hari-hari hidup kita, dari mulai hari Senin sampai hari Senin berikutnya, dari mulai hari Minggu sampai ke minggu berikutnya.
firman Tuhan mau dikatakan di ayat 1. Haleluya. Mandok mau liate mahamu di Jehovah. Aina basado ibana airo di saleleng-leleng nado asini rohanai. Tuhan mau mengajak umat dalam seruan haleluya memuliakan Tuhan. Yang pertama, toktong mandok mau liate tu debata. Umat yang mampu mengucap syukur, memuliakan nama Tuhan di sepanjang hidupnya adalah umat yang mau mengucap syukur dalam segala hal. Yang mau mengucap syukur sekalipun menghadapi kesulitan dan kesusahan. Umat yang mau mengucap syukur dan mengumandangkan kasih karunia Tuhan yang telah menyertai hidupnya. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita, sekalipun dalam kesulitan, sekalipun dalam suka duka, Tuhan selalu memelihara hidup kita. Oleh karena itu, Amang Inang, biarlah kita sebagai umat yang memuliakan nama Tuhan adalah umat yang mau mengucap syukur. Yang kedua dikatakan, tung ise matuk maka tahun akahagogoon ni Jahuba patu begihon barita nai sudena. Tuhan mau mengarahkan umat percaya kita pada saat ini. Ketika Tuhan mau memanggil kita supaya kita mau memuji-muji nama Tuhan, sesungguhnya kita juga mau memberitakan segala kebaikan Tuhan. Maka tahun akahagogoon ni Jahoba dohot patu begehon baritana. Maka tahun akahata nadenggan sian pamangata. Maka tahun akahata nadenggan sian pamangata. Patu begehon akai nauli nadenggan na pinatupan debata. Di bagasan ngulmit ningol tuta. Dang napahata-hata dongan keluar sian pamangata. Bukan gosip nasian keluar sian pamangata. Dohot aka hata-hata nasodenggan. Alai marhite pamangat tahun. Biarlah kita memuji-muji Tuhan. Haleluya. Memberitakan kebaikan Tuhan, memberitakan kebenaran firman Tuhan. Idona keluar sian pamangata. Pamangan ni halak natok tong begucap syukur. Yang ketiga, Tuhan mau memanggil umat percaya. Dikatakan di ayat 3, martua ma'akan nama ngaradoti uhum, natok tong patupahon hati goran. Umat yang memuliakan nama Tuhan adalah umat yang mau hidup dalam kebenaran dan mau melakukan keadilan. Umat yang mau memuliakan nama Tuhan adalah umat yang mau hidup dalam kebenaran dan mau hidup dalam keadilan serta taat pada aturan-aturan dan hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Ini harga mati. Amang Inang mangaradoti uhum, dohot patupahon hati goran di tengah-tengah kehidupan umat percaya yang mau dengan kesungguhan hati memuliakan nama Tuhan. Haleluya. Umat yang telah diselamatkan, umat yang telah diberkati adalah umat yang mau dengan kesungguhan hati memuliakan nama Tuhan dan juga melakukan keadilan, kebenaran dan taat pada hukum dan perintah Tuhan. Cintailah pemberitaan firman Tuhan. Cintailah hukum, taatlah pada aturan. Mencintai hukum, mentaati aturan, membawa kehidupan umat supaya hidup dalam kebaikan. Hidup dalam hukum, keteraturan membuat kita takut dan hormat kepada Tuhan.
Oleh karena itu, ketika Tuhan boleh pilih dan Tuhan panggil kita untuk memuliakan Dia, biarlah kita menghidupi firman-Nya itu sendiri. Yang keempat dikatakan, saya ingot mau ale Jahoba hombar tuhalolomo di bangsom. Saya tikir mau marhite-hite hatuanmi. Saya ingot mau ale Jahoba. Saya tikir mau marhite-hite hatuanmi. Memohon belas kasihan Tuhan. Karena tidak ada satu orang pun yang mampu berdiri kokoh jika dia sedang menghadapi pergumulan berat. Siapakah yang memampukan kita untuk melewati itu? Hanya Tuhan semata. Hanya Tuhan semata yang mampu menolong kita, menenangkan hati kita, meneguhkan iman percaya kita. Oleh karena itu amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, ketika kita mau memuji-muji nama Tuhan dengan mengatakan haleluya, kita mau diarahkan untuk juga berdoa kepada Tuhan. Memohon belas kasihan Tuhan. Memohon supaya Tuhan senantiasa menganugerahkan belas kasih-Nya, kemurahan hati-Nya. Saya ingot mau ali Jahoba. Saya tikir mau marhite-hite hatuami. Ini yang menjadi seruan umat percaya memohon belas kasihan Tuhan. Karena tidak ada umat satu orang pun yang terlampau hebat. Siapapun orangnya, mau setinggi apapun pangkatnya, mau serajin apapun dia berolahraga, mau sekekar apapun badannya, tidak ada yang terlampau hebat dan terlampau kuat ketika kesulitan beban hidup menghampirinya. Oleh karena itu, mintalah supaya Tuhan menilik hati kita, manikir kita dengan seluk-beluk hati yang paling dalam. Tuhan tahu apa yang menjadi pergumulan kita. Tetapi juga kita mau menyerahkan, memperkatakan, mengungkapkan dengan kesungguhan hati, keterbukaan di hadapan Tuhan. Amang inang, yang kelima, Tuhan mau mengarahkan kita. Dikatakan, asahu paidaida hadoharon ni akan napi nilipmu. Asahu halason halalas ni rohani bangsomi. Mamuji-muji rab dohot partohapanmi. Firman Tuhan mau katakan, umat yang mau memuji-muji nama Tuhan dengan seruan haleluya adalah umat yang mau meneladani kebaikan dan kemurahan hati Tuhan. Ketika firman Tuhan katakan bumi penuh dengan kasih karunia Tuhan, kita adalah umat yang telah diberkati. Kita adalah umat yang sudah dipenuhi oleh belas kasih dan kemurahan Tuhan. Oleh karena itu biarlah saya, amang inang saudara-saudara seiman, terpanggil untuk memancarkan kebaikan dari Tuhan itu sendiri kepada seluruh umat percaya, kepada orang-orang sekitar kita. Inilah yang menjadi panggilan kita. Kebaikan dari Tuhan yang kita terima dalam hidup itu kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita. Sehingga betul-betullah bumi ini hidup di dalam tangan belas kasih dan kemurahan Tuhan. Dengan keberadaan kita, dengan kita yang telah terpilih terpanggil memuliakan Tuhan, kebaikan dan kemurahan hati Tuhan itu tercermin melalui perkataan kita, melalui tingkah laku kita, melalui segala kebaikan-kebaikan yang boleh kita lakukan. Oleh karena itu amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, mari menghidupi belas kasih Tuhan. Kita tidak mampu melakukan apapun, tetapi mintalah petunjuk dari Tuhan, mintalah belas kasih dari Tuhan. Molo sodebata napatupahon, napatauhon, jalamam pargogoihon. Hitado amang inang yang Tuhan pilih. Tuhan mau
meneguhkan hati kita. Debatado napatauhon hita jala mampargogoihon alani boy mara tabuka jolo buku endeta 730 buhado hita boy dipatau Tuhani laho mangula ulawonna di pardalanan ningoluta. Mari kita nyanyikan buku ende 730 sai patau ma au Tuhan ayat 1 dan ayat 3. Sai patau ma diriku ale Tuhan, Bapa tarhoni naulimi Tuhan, suruh maton diri sahur Turohaki lama patarolong utudong kami. ayat tolu. Sai patau ma diriku ale Tuhan, Bapa tarhoni naulimi Tuhan, suruh maton diri sahur turohaki lama tanahon diri tudong aki. Amang inang yang dikasihi Tuhan, sai dipatau jala dipargogoi Tuhani mahita mangula ulaon ni Tuhani di pardalanan ningoluta. Sai dipatau jala dipargogoi Tuhani mahita dinalaho mandalani ari-ari ningoluta. Sai dipatau jala dipargogoi Tuhani mahita laho papa tarhon hinauli hinadenggani debata marhite pasu-pasuna di tonga-tongani ngoluta. Alanima amang inang yang dikasihi Tuhan, selamat menikmati cinta kasih Tuhan di sepanjang hidup kita dan selamat menghidupi kasih kemurahan Tuhan dalam kehidupan kita. Amin. Martanya kita. Mauliate, mauliate, mauliate husombahon rohanami diho ali Tuhan. Puji-pujian, mardongan, hamauliateon, hu pasahat hami tuho. Tung goksitutudo pasu-pasum nahujalo hami. Tung balga situtudo holongmu marnidahami jolma pardosaun. Ali Tuhan mauliate ma disaluhutna. Sialani di bagasan tikyon mangido hami di asini roham. Sai patau jala pargogoi mahami. Lau mangula ulaumu di tonga-tongani ngolunami. Sai patau jala pargogoi mahami, membaritahon barita nauli, maka tahon hati goran, dohot patu begihon akahi nauli, napinatupam, di saluhut gulmit ningolunami. Ali Tuhan, di bagasan tikyon, mangido mangilik hami tuah dopanmu, asi maroham di hami. Sai ramoti dongani jala patogu maha porsiaon nami molotung godang aka parukilon
aka pergumulan na manosak ati-ati ng pikiran, asi maroham tuhami Tuhan. Sahat di homa, daging dohot ton dinami, pargogoy hami, mangulahon dohot mandalani. Jalalihon solusi na dumenggan, asaboy hami keluar sian pergumulan-pergumulan ni, hombar tulomon ni roham. Ali Tuhan, di bagasan tikyon, mangido mangilik hami tu adupanmu, asi maroham di saluhut ruas ni huriam, na di bagasan parsahiton, na masihol di hahipason. Tuhan, asi maroham di nasida, na dirawat di rumah sakit, nang na dirawat di bagas nasida be, nang na sedang diisolasi mandiri Tuhan, asi maroham marpanatap maho. Sai tarehon masih pareomu, mananggihon angguk-angguk nasida, nasihol nasihol hipasian pamatangna. Tuhan lehon maha hipasoni, pasuang ma. Pasu-pasu ma kasih panganon do sinumon, pasu-pasu ma aka obat-obatan, dohot saluhut aka tindakan-tindakan medis. Asi maroham Tuhan, asa marhitei, boy dapotan hahipason saluhut ruas ni huriam. Ali Tuhan di bagasan tikyon pe, hutangnya ko kami do, saluhut ruas ni huriam na di bagasan habot ni roha, di hari-hari nang salpu Tuhan, di keluarga si Manjuntak, inang boru si Hombing, di keluarga Huta Barat, boru Huta Galung, di keluarga Gurning, boru Pardede, dohot di keluarga Tarlumobi Amang Sintua, si Mamora, inang boru Gurning. Tuhan, di bagasan habot ni roha do nasida, asi maroham tungho mana mangapuli, namang pargogoihon, jalaho mana mangalihon pakirimon na mangulu, pahot hapor siaon nasida, mar hapor siaon tuho. Ali Tuhan, di bagasan tikyon pe, hutangnya ko kami dosa luhut aka kegiatan-kegiatan pelayanan, nanaing dipatupa di tonga-tonga ni huriam, sia mulai ari sadarion di aka pelayanan peribadahan, di hari marsogot doho di hari-hari nanaing rope, tungho ma Tuhan nama masu-masui, asa mardalan doho dinggan, pasu-pasu pargogoi jala patau masaluhut aka parhaladom, saluhut aka napasom, di namangula ulaon nasida di aka pakobasion, asa boy di ulahon nasida panjowonmu, di tonga-tonga ni pakobasion di huriamon, pasu-pasu masaluhut ruas ni huriam, di namandalani ari-ari ni ngoluna, di na melakukan aka pekerjaan-pekerjaan nasida, di bidang dia penasida mula-ulaon. Ali Tuhan, sarihon mangolu nasida di ngoluan siapari, pasu-pasu ma aka parkarejuan ni saluhut ruas ni huriam, lehon ma aka rezeki na berkecukupan, ramoti pasu-pasu saluhut ruas ni huriam, mamuka sia mulai danak na magodang, sahat rodi na lansia, toktong marahut nasida Tuhan, di bagasan holong ni roham. Ali Tuhan, di bagasan tikyon pe, hupa saat hami magulmit ni ngolu nami, di namardomu sirang hami siantongan ni bagas joromon, mulak be hami mandopoton bagas nami, tungho matoktong Tuhan, nama masu-masu hami di pardalanan, jala goklas ni roha nami, mulak sian bagas joromon, atong di namanguduti akka pardalanan, di namanguduti ari-ari ni ngolu nami, saiho mana manjoloani laka nami, jala na manjoloani saluhut akka rencana-rencana di ngolu nami. Asi maroham, sesa saluhut dosa pangalausion nami, asa tamahame di adopanmu, mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, jalo matang yang namion. Amin. Marende hita sian buku ende 730 ayat sada doh udutna,
Huhut tapasaha mapeliata na dumenggan tuadopan ni debata. Mari dihita. Sai pertama diriku oleh Tuhan, Bapa tarhon hidaulimi Tuhan, suruh matang dimi sahur duraki. Sai pertama diriku oleh Tuhan, Bapa tarhon hidaulimi Tuhan, suruh matang dimi sahur durhaki. Patali parhola santu donaki. Sai pertama diriku oleh Tuhan, Bapa tarhon hidaulimi Tuhan, suruh matang dimi sahur durhaki. Tendehon ayat 4 jonjong mahita saluhna. Sai pertama diriku oleh Tuhan, Bapa tarhon hidaulimi Tuhan, suruh matang dimi sahur durhaki. Maria sakadot parangeki. Martangiang mahita tatangya koma piliata. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasat hami masiana nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa ho parahasya kami pilihanon. Patimbulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasalami
manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaurhon madamena tu tondim. Amen. Hami saluhut akka parhobas na melayani di Minggu Sadarion, pasahaton tabe mardongan tangiang, tuhamu saluhut amang inang nahinaholongan, selamat melakukan aktivitas. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.